الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا طيبا مباركا إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، أبي فصلي پر درێژ کریە. Nasıl? ولا فصلا نها پر درێژ کر، yani هێجی درێژە ڕۆژی درۆسە ڕۆژی ناقەدە yani. بله بله. Bravo خیر be خیر. ئەرێ دەبێ وەیدا وەکی بەرێک me jê behs kiribû behsa îdrak û hisê müşterek û xiyal û hafize û qebûl me behsa van kiribû wekî van tiştê ku me gotine wekî wan jî فإن الحيوانات hayvan yani canlı. بله. Canlı derken yani ku mesela dar jî giya jî canlı ye ama canlı ku hayata ku pê bimeşe tê tune. بله. O hayatê duanam ê meşê hene. Natiqiha, natiqaha ve gayre natiqiha. بله. Çi êk hayatê da be, çi ê xeberdanê, çi ne ê xeberdanê. Hayvanat tudriku fil عقله. He? Ne بعقل وبعقل. ناطقة وغير ناطقة إيه بعقل وبعقله دي. ها. بله. ناطق بعقله غير ناطق بعقله. Tamam. نعم. تدرك في المحسوسات الجزئية معاني جزئية غير محسوسة. نعم. حيوانات إنسان حيوان. Evet. تدرك في المحسوسات يعني محسوسات إدراك في المحسوسات الجزئية، المحسوسات الجزئية ده إدراك تلك معاني جزئية غير محسوسة، هنكي معاني جزئية محسوس إدراك تلك. بله. يعني مثلا جارنا مر بريفة دره هيا مرج مرتنا مدنرا مر درجفه ترس كل مر تشيدو ترس شيدا مر بشخ فدقرا منرا مع كسري وبلين كريا بالي مر داكيا دي مرحي مر جي ترسيا. آه. مر تشيد بوسا. والله قال مش هنا يا نظام ده. Ya mer dicî ki dirêk da diçe haya mer ji kuşkê tune derbas bûye jî dilê wî heye xwe bavêje meriv e, meriv nedîtiye jî canê meriv tirsekî lê çêdibe lerize meriv vedigere kûçik efendî çavê lê xwe meriv fewe ya xwe de yani illa hisekî meriv çêdibe tişta da hisê meriv çêdibe. Yani Çawa wan hesab bêje. لمن أوا پیدا ببه. مثلا Hmm. ده ده قدمينه سيداي مروش كذا بيرا من ده ده قبل شو ده في وش مروش دركته هات هات قاشم. مثلا إنسان كي جن فرجاران من موسى تشيل به. يعني أو مرد كذا بيرا من أدمين مشان ده قبل شو ده ودركته هات. Ya çêdibe tişta çêdibe hissiyat efsane yani آه. Di insana da jî di heywana da jî hene. Mesela heywan zamanê ku em bêjin boxê wan tê zamanê ku ji xwe re bixwazin bi hemle bigerin biçin awa ji xwe re ji hevdû fehm dikin îşê xwe bi hev diqedînin. آه. أو يا إدراك يا قيم. فإن الحيوان وغيره تدرك في المحسوسات الجزئية معاني جزئية أوان معانية غير محسوسة. نعم. مثلا ده ده حيوان هذا أجرا. يعني مثلا وقت حيوان كي شرجه كي يقادنه ويحس كي أو دغوزة برا. أويال برش عوايا أبتشيك أما أنا بيجي ناي برش عوايا غير محسوسة. آه. مثل هاي بيجي ولا متأدية من طريق الحواس. عن آه. Ji terîqa hewase jî ev manayê nayê edakirinê. Mesela wekî çi? Mîslu îdrakî satî manen fî zîbî xeyrî mahsûsî. Dî pes gur nediye ama tirsa gur di zikê wî de ye hisa wî dike jî ji xwe ditirse. Ew ê hisa duşmaneyê ew ya tişkî mehsûs e. Mesela mişk ji pisîkê direve hisa duşmaniyê tişkî mehsûs e. Na. Mesela ku gur ji kûşkê direve duşmaniyê hisekî mehsûs e na. Ne mehsûs e. Wela mutediyete min terîqil hewasî ji terîqa hewasê jî ew mana nayê edakirinê. Hisekî ye di însan de di heywan de heye Xwedê dayikî di berî mesela di berî mirina meriv de meriv hinkî bi mirina xwe dihise. Hinkî însan hene pê dihisin. Weya di berî mêvan bên pozê meriv difirke dişewite dixurê dibe çawa dibe dibe wela pozê min difirke mêvan hene. Hinka ji ku destê rastê ku bixurê pere tên, ku destê çepê bixurê pere diçin. Nizam çi. Hene yanî hisê wisa hene doğrî ew jî rast e. Evet. Yanî nêzî maaş tê destê me ew ê çepê dixurê. Ku mesrefkî ew ê çê bibe li pêşiyê çê nebiye destê rastê dixurê dibê welayê mesrefkî çê bibe yanî. Û hazir ki. Evan tişta hene. Mîsl îdrakî şatî mana fîzîbî mana neyatî xeyrî mahsûsî. Ve îdrakul kebşî manen fî nacetî. Baran di miyê de mana kî xeyrî mahsûsî yanî ku îhtiyaciya wê bi bal ku jê re berxikekî, golikekî, canûkî, Têlkekî tê bibe ji hevdu hisekî wan ji hevdu re çê dibe û îşê xwe bi hevdu diqedîne. Ev ê hesab he? Nacet miye. Nacet miye. Miye lê. Kebş êdnêka çiye nacet. Tamam. Yani idraka Mîsl îdrakî kebşî a beran manen fî nacetî ew mana xeyrî mahsûsîn. Yanî hisekî tê dike ku îhtiyaciya wê ku dilê heye ku ji xwe re golikekî, berxikekî, karikekî filankî tişkî çêke îhtiyaciya wê heye ew jî ji çawa Ew yanî şehewî îhtiyacîkî wî pê heye. Ê temam ew e lê mesele çi em çi dibêjin? Yani karik bi bîra wî de nîna. Ew am neeceb di xwe de tiştî wisa his dike yê xwe ê belan jî tiştî wisa îhtiyaciya wî hez dike û ji xwe re îşê xwe bi hev tiştê dixet. İza kan yahkumu bihi Kema yahkumul hissu yuhkemu bihi kema yahkumul hissu bima yuşahidu. Yani demek ki di vir de Yani bi wê idraka idraka manevi idraka mahsus kiriye. Wê manî yahkumu bihi mesela kebş bi wê manayê hukum dike kema yahkumul hissu bima yuşahidu çawa his tiştê ku dibîne kare pê hukum bike Ew jî bi wê hissiyatê ji xwe re li gorî wê hissiyatê îhtiyaciyê xwe bi hevdu re temîn dikin, ji hevdu diqetînin, dibînin. O halde feindeke quwwetu hâzâ quwweten hâzâ şe'nuha. Te jî quwwetekî feindeke quwwetun hâzâ şe'nuha. Tamam. Li cem te jî quwetekî heye ku ew şenê wê quwetê ev e yanî manewiyat e yanî hissiyat nine. Yani ev quwet hem quwa hem yani mehsûsa hem jî manewî tişta îdrak dika. Mehsûs ne ev ya manewî ye yanî îdrakekî wisa çêdibe ji însana re ev şenê wê ev. Belê. Ve eyda wekî vî feindeke ve inde kesîrî minel haywanatîl ulî heywanatê yanî ku dê bêzar û ziman li cem pira quwetun tehfîzu hadîl meaniye quwetekî ku hifza van meaniye dike. Seyda quwetun tehfîzu quweta hifzê heye. فعند ك وعند كثير من الحيوانات العجم فعندك وعند كثير من الحيوانات قوة تحفظ هذه المعاني قوتك كبار معاني محافظة بك بعد الحكم الحاكم بها بش حكم حاكم بذي بظن معانية غير حافظة للسور حافظة بسورة نسم سورته محسوسة هي. يعني البامن نقطة الوذرية قوة تحفظ. الباطن ها؟ وأيضا فعندك وعند كثير من الحيوانات العجمية قوة. فعندك وأيضا فعندك وعند كثير من الحيوانات العجمي فعندك وعند كثير من الحيوانات العجمي قوة تحفظ هذه المعاني بعد حكم الحاكم بها غير الحافظة للسورة السوري. لجنت أمان بيجك بخالم. من يزورا فعندك قوة هذا شأنه. وأيضا فعندك وعند كثير من الحيوانات العجم قوة تحفظه هذه المعاني بعد حكم الحاكم بها خير الحافظة للسور. آبا من أول. فعندك وعند كثير من الحيوانات العجم قوة تحفظ. قوة تحفظ. قوتك قوة يعني بنا حفظك هي. والله عين المعاني تم يعني دي فاكرني فقط أحط دوية نقطة تكي جدو قطان دي أمرا تشكي ستنا يا. فعندك وعند كثير من الحيوانات العجم قوة تحفظ هذه المعاني بعد حكم الحاكم بها غير الحافظة. قوة تحفظ هذه المعاني بعد حكم الحاكم بها غير الحافظة السورة. يعني يعني هذه المعاني خيروت بخبري بها. فعندك قوة فعندك وعند كثير من الحيوانات قوة تحفظ تحفظ هذه المعاني أو يا بيشيد أجيب شدر باسلو وإدراك الكبش معنى في النادة غير محسوس إدراكا جزئيا يحكم بها كما يحكم الحس بما يشاهده. يحكم بها كما يحكم الحس بما يشاهده. فعندك وزمان قوة هذا شأنها. وأيضا فعندك وعند كثير من الحيوانات العجمي جماج قوة تحفظ هذه المعاني أمام معانيكم ما قلتن ما حفظتكن وبعد حكم الحاكم بها غير الحافظة للسواري. پشتی حکم حاکم بوان معانیه محافظ جبو صورت مارانی نشیم به صورت که معان معانیه را تونه یا حسینه yani شوكن yani وسا إدراكك يعني معنوينا ها معنوينا إدراكية تشكي جدو فهم دكن أما أوي فهم كرني تشكي أوا البرش عبا بيديتني نينا يعني نعم. مثلا إيجاد بي أقول هذا بيان إثبات الوهم والحافظة. Îsbata wehmê û îsbata hafîzê. Îsbat bike belê. Emme el wehmu fequwetun yudriku el heyewanu biha maaniye cüz'iyeten lem teteedde min el hewasi ileyha. Wehm fequwetun yudriku el heyewanu biha bi vê quwetê îdraka maaniye cüz'iye lem tuteedde ew maanî nane edakirin min el hewasî ji hewas îleyha nayê edakirin ji hewasa bal wan maaniya. Wekî çi? Ke îdrakil edawetî we sedeqet sedeqat sedaqetî. Mesela ji hinkî însana ji dewranişê wan ya ji xeberdanê wan meriv îdraka sedaqetê dike ya îdraka neyartiyê dike. Mesela wekî îdraka em bê mişk û pisîkê, pisîk û kûçkê, gur û kûçkê, mî û gur he? Wana ê edawetê ne. Li alîkî jî îca ê sedaqetê hene, tu nerî kî kînkî heywan mesela ya însan bi hev re dibin dost, dewan dostaniya wan artıq bi çawayî ji hev du îdraka wan digihîje kî ama ew di hasa de tişkî tune ye yanî. Lem teteedde min el hewasî îleyha ke îdrakil edawetî ve sedaqetî. Wel muwafiqetî wel muxalifetî. Esta îdraka ku em di vî îşî de em her du muwafiqê hevdû ne ve ya muxalifê hevdû ne. Min eşxasîn cüz'iyetîn ji min eşxasîn. Tam yani ne grubekî ye, şexs şexsin a. Min eşxasîn. Feqed fequwetun yudrikul heyewanu biha maaniye cüz'iyeten lem tuteedde minel hewasi ileyha ke idrakil adaweti ve vel muhalefeti min eşxasin cüz'iyeti. Yani tamamê şexsan ye jinkî şexsa ye. Fe idraku tilkel maani delilun ala wucudi quwetin tudreku tudrikuha. Îdraka wan maaniya delîl e li ser wicûda quwetekî heye ku îdraka wan maaniya dike. Quwet ew quwetekî di heywan we ya di însan de tune be. Ya mesela hinkî heywan hene çav bi hev dikevin nakevin ber hicûmî hev dikin li hev dixin. Çane ne? Hene bi çav hev dikevin nakevin diçi ba hev hevbîn dikin. Ya çine ba hev ya kêfa wan ji hev re tê hev hevbîn dikin kêfa wan xwe ji hev re tê. Yani işte ev jî tişt e. Yani ev jî quwetekî îdrakiye ye yani. Ve kewnuha mimma lem yuedde fe idraku tilkel maani delilun ala wucudi quwetin tudrikuha derkewan maaniya dike ve kewnuha kewnuha maaniya mimma lem yuedde min el mimma lem yuedde min el hawasi delilun ala mughayiretiha lil hisil müşterek. Kewna wan maaniya mimma lem yuedde yuteedde ji mayê ku nayê edakirinê min el hewas ku ji hewasa nayê edakirinê belkî tiştekî din tê edakirin quwetekî din tê edakirinê a hebûna wan û ku ji hewasa nayê edakirinê delîlun ala mughayiretiya lil hisl müşterekî ev ê quweta hisa müşterek nîne belkî wehme ka bêjî. Ve wucuda vê quwetê fil heywanatil uzmî delîlun ala mughayiretiha lin nefsil natîqe. Ev ya sadece bi nefsa natîqe re ye nîne, ji nefsa natîqe re jî muxalif e. Yanî mughayir e. Qed yustedellu ala zalike eyda li ser vê quwetê delîl tînin bi enne l-insane rubbama yexafu şeyen yeqtedî aqluhu el-emne minhu. Pirê cara însan yexafu şeyen ji tişkî tirse yeqtedî aqluhu el-emne minhu. Eqlî wî emîntiya jê dixwe dibê jê emîn be neyne bîra xwe. Mesela kel mewt. He? Em tev zanin mirin pêşiya me teva ye. Ama aqlê me dibê neyne bîra xwe ji bûna ku tu ne pê üzülmüş bibî, nerhetsiz bibî û ne jî îstiraheta te pê xerab be. Aqil divê jê emîn be. Çünkü xelasî jê tune. Ne we. Jê emîn be pê îstiraheta xwe xera neke. Erê. Tab mirin bîra me re da be daîma îstirahet ji me re namîne. Wala ewa ye. وما يخاف وما يخالف عقله فهو غير عقلي. Ê ku muxalifê aqlî be ew ne aqlî ye. Tişkî ayrî ye demek. Bele. وأما الحافظة فإثباتها وبيان مغايرتها لسائر القوى كما مر. Tamam mı? Hafize, isbata hafize tamam mı? Ve beyanu mugayretiha lisairil kuvve. Û ji quwê dinêka değişik e. Dengim tê te? Aha. Di vir de ew jî çawa çê dibe, du ji te re îbarê wî derxim bixwînim. Dibe wel xamîsetu muînetuha muînetê wê quwet bil hîzî ve yetsemma hafize ve zakire. Ve emel hafize zakire fe isbatu ve beyanu mugayiretiha lisaril quwe kema merre. Wek derbas biye di vir de yani di reqema 232 diyara derbas biye dibê vel xamîsetu hafiza pênca muînetuha bil hîzî ve tsema hafize ve zakire ve innema sumiyel cemî'u mudrike ve in kânetil mudriketu mine isnani fakat لأن الإدراكات الباطنة لا تتم إلا بجميعها. Aviye ibare ve dere ve ve kadar. İca ve amma kavlul fadili şarhi kavli guti es sadakatu leti beyni ve beyne veledi kulliyetun guti. Sadakat rastiya dina beyna min û sabiyê min ev rastî kulliye ye yani. Efradî wî gelek in yani cüzî pir in. Ev ê gotinê tu jî te got hafize hafize hifza zakire hafize tiştê ku xiyal in di wehma meriv de derbas bin ewan tiştan e. Ya bê feyucabu bi en yuqale heb qebûl kin enneha kulliyetun. Em û qebûl kin ew sedaqeta beyneke ve beyne weledike em qebûl kin bên kullî. Ama tişkî din heye. Welakinnel kulliye la budde lehu min eşxasin cüziyetin. Tu dibê sedaqeta me kulliye pekî cüziyê wê sedeqa we çi ne? Ka wî jî bibê em kullî qebûl kin. He? Yani gotina te ne cuda. Alo, heb be mana çi ye Seyda? Heb yani wekî ku bêje yani tamam rast tiştê ku divê em qebûl kin ama ev ya îca heye wekî bê lakîn ha. Heb be mana haydê. Yani farz et, farz et ki, farz et ki enneha kulliyetun. Em farz Lakîn wa em ser ku wekî bi mana lakîn yani tamam em tiştê te qebûl kin lakîn ev ya heye yani. Na na ez olan. Di kelîma da tu li min guhdarî ka. Binê heb bi mana farz et a. Tamam. Wala mana yani mana olarak laki ev tamam tiştek tu dibê qebûl lakîn ev ya heye yani ku çi ev tiştek tu dibê jî aviya ne weka te ye. Ku tu dibê tamam kulî em kulî qebûl kin ama ka bûn derxe cüziyê wî jî derxe cüziyê wî tune ne. Ve kelamuna fi cüziyat sadakatil kulliyeti. Xeberdana me cüz'iyatê sedaqatê kulliye de, sedaqatê kulliye de ye. Bahsa cüz'iyatê dikin. Menê. Ve eyda el istinasu lezî tudrikuhu şatu min بغير العقل وكلامنا في مثله. Ha. Ev ya esasen dixwaze ku li ser kelamê û ya ihtiraz dike. Qewli Fadil Şarihu es-sadaqatu allati beyni ve beyne veledi kulliyetun ser gotina wî sadaqeta me kulliye ye em di behsa cüz'iya xeber didin. Ew cüz'iyê ku ji xeyrî însana re jî kê dibin em ji wan xeber didin yanî. Îca em ê wan bêjin. Lakinnel kulliye la budde lehu min eşxasên cüz'iyetin ka şexsê wî yê cüz'î ev sadaqeta we kulliye eczaê wî çi ne ew ya em tişkî nizanin jî. Ve kelamuna xeberdana me fi cüz'iyat sadaqatî kulliyet ew sadaqata kulliya em di behsa cüz'iyatê wî kî ne çi ne ew wî ji xeber de ji me re. Yek. Weyda wekî ku di bida vê îhtirazê heye tişkî di jî heye. El îstînasu lezî tudriku şate tudrikuhu eşşatu. Ew îstînasa weku şat digirêkê yanî ku Fehma wî ya neyartiya bi guh re dike. Tamam. Tudriku şatü min sahibiya fi wextin ma bi eynî a ew îstînas eynê wê îstîsnayî cüz'iyun mudrekun bi geyri aqlî. Men. Yanî ku ew neyartiye ew neyartiya ku mesela ew şat ji wî gurî wî neyartiyê fam dike Tiştê ku ji eql bi eql bê fêmkirinê nîne. Erê rast. Ve kelamuna fî mîslî em behsa ku îdraka heywana dikin. Veya îdraka însana tiştê ku ew îdrakê ku tiştê bi eql û tiştê mehsûs û ewana nînin. Tiştê hinkî tiştê ayrî ne yanî. Evana ji însan û heywana tev re hene yani. Rast. Bas e Seyda. Behsa wî dikin. Belê. Sendik maye em bên wel hamilu li quwweti ze ew kî em hê maye em bigêne wê derê. Ya. Ve li kulli quwweti min hadhihi al quwwa aletun cismaniyetun xassatun. Belê. Ji her quwetekî ji van quwetê ku me behs kirîne aletun cismaniyetun aletkî cismanî heye xasetun aletî wî xas e. Ve ismen xasun Seyda deqek. Kurê min. Roha roqên goş tişkî farqlî tune be gerek. E navên tu tişkî be jî. Ama har roha ro goşt nabe ha. Farqê tişkî çêkin. Ev tişkî nakin. Tamam were ez bidim te. Canim kirî. Seyda kerem ke. Welikulli quwweti min hadha al-quwa aletun cismaniyetun xassetun. Van quwayê ku me gotin ji van quwa re quwê hisse heye, hissiye heye, ev ê basariye heye, ê şemê heye, ê zewqê heye, ê lemsê heye, ê tamê heye, ê xiyalê heye, ê welhasil ji van quweta tevika re aletekî cismaniyê xas heye ve navekî xas heye. Belê. Felûla, quweta ewil hiye el-musemmatî bil-husn el-muşterek. Tamam. Ve bi natasiyen bil-husn el-muşterekî ve bi natasiyen. Evet. O navê wê jî husn muşterek o natasiyen tê gotin. Tamam. Natas. Natasî tê gotinê. Tamam. Natasî çi ye? Nizanim. Ez ez binêrim. Natasiye. Ana binêrim. Evan hesabê tev ji mêjî derxe bizanî. Newsa. Tabi tev ji mêjî derxe. ولكل قوة من هذا آلة جسمانية خاصة واسم خاص فالأولى هي المسماة بالحس المشترك ونطاسا وبنطاسا وبنطاسا. Ejderha, ejderha tercümeyi bu konu şuna manayı. Bu kuvvelerden her birinin kendisine özgü cismani bir aleti ve özel bir ismi vardır. Bu durumda birincisi Tamam. Hissi müşterek, ortak duyu ve fantasya diye isimlendirilmiş olandır. Fantasya. Mugo mana ki ne da kelime? Nave bir fantasya ya. Mana ne da kelime? He? Fantasya jî nav çi bidekir mana nave. Mana ne da kelime mi aynı ve ke manayı ve kelime gö ama mana ne da ki manayı ne zanım. Olandır ve onun aleti duyu sinirlerinin başlangıcında özellikle de beynin ön kısmında dokunulmuş olan ruhtur. Ben kelime ki yabancıya manayı zanım. İkincisi ise musavvire ve hayaldir. Ve bunun aleti de beynin ön ortasında özellikle de son tarafında dokulu olan ruhtur. Üçüncüsü ise vehimdir ve onun aleti de beynin tümüdür. Fakat buna özgü olan beynin orta boşluğudur ve de ona der Türkiye böyle boş ver Türkiye. Ve de ona tabii Türkiye ve duyudan alınıp kendisine gelen suretleridir. Tamam, devam et. وهي المسامات بالحسن المشترك وبنطاسيا نطاسيا نبي نطاسيا له وآلتها آلت في قوة الروح المصبوب في مبادئ عصب الحس أو روح كاتيا رزاندن مبادئ دمار حسيدة لا سيما خصوصا أو دمار حسيجي في مقدم الدماغ بيشيا مجيده. Tamam. دمار بيشيا مجيده. Tamam. هي فالأولى لكل من كل قوة من هذا القوة قوة أولى أبو قوة حسام مشترك بو إجابة ثانية قوة ضدية المسمات بالمصور مصورة والخيال. Tamam. هناك مصورة والخيال. Tamam. قوة مصورة وقوة خيال وآلته أوجي الروح المصبوب أو روح كرجاندية في البطن المقدم لا سيما في الجانب أوجي دهندره mecli Ali peşi daye yalnız Ali bini daye. Tamam. Fil canibil ahiri. Tamam. Ali bini daye. Tamam. Ve zekere ulemâ'u teşrihi enne el hamile li kuvveti şemmi hamil jbu kuvvete binira. Ulemâ-i teşrihi yani çe? Ulemâ-i teşrihi evanı ki ev ki zanın yani bi hali ev adı zanın, insan adı zanın yani ya. Doktorun yani. Magom. Ha. Otopsi bilimleri, otopsi. Tamam. Ev beden zanın yani özellikle ev adı zanın ha. Özellikle bedena insan zanın. Seyda. Ana insan ki bimre. İnsan ki evet. Kuştun için otopsiyavi digirin. Otopsiya. Otopsi Türkiye. Otopsi Türkiye. He? Teşrih, hem de ben teşrih. Teşrih be Arabiye, be Türkiye otopsiye, kap kurbancı çiye bebeşi. Kurmancî Kurmancî ew e bê ku tehlîla bedena wî dikin. Tamam kerem kerem. Tamam kabul. أن الحامل لقوة الشام دائرتان شبيهتان بحلمتي الثدي. Ê ku hamile ji bo quweta bînê re dairetanî tam e di perçekê de ne şebihetanî bi hulmeteyî sedî benzerê serê ciyê ku sebiya dimêjînin benzerê wan de ne natîetanî Min muqeddemî dîmaxî ji pêşiya dîmaxê derketîne. Eh. Tamam. Qed faraqata lîne dîmaxî qelîlen ji ji nermaya mêjî ayrılmış bûyîne hindik. Tamam. Welem telhequma salabetul asebî eşkaya damarê di wan de tune ye. Tamam. Wel hamilu li quwetil ibsari icarê. Ez-zewcul evvelu minel Seyda ve lem telhaqhuma salabetul asbi sinir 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 asb bi mana sinir a. Ve lem telhaqhuma salabetul asabi eşkaya damara don netunne yani nermikin vana ha. Nermikin manayı ev ye. Vel hamilu li kuvvetil ibsari ez-zevcul evvelu çifte evvile minel ezvaci seb'ati. Tamam. Hat çiftene ice eviye çifte evvil i çave. Tamam. Eleti hiye el a'sabun natiyetu ewan a'sabê ewan damarê en nabitetu En natiyetu natiyet be nete jî dûr ketiye nabitet be tê de şîndiye. Wisa awa hinkî berjor kişiyaye yani wisa weka tê de hêşîn biye serî Neteehu yani jê ayrılmış biye mana ev e minet dimağî û hema ew her du jî mucewefetanî orta wan qul e tetelaqiyanî her du digêne hev du di ser dimêjî de her du bi heva ne fetefterîqanî lil eynênî her damarkî tê çavkî. Tamam. Aferin. Ayca welhamdülü li zewqê me xwendî. Bas e. Tamam. Bas e Seyda. Evet bas e.